Khowai Champawar PS bai khopjak Duigoria kamini Tiprajwk cherai mwnai Rumisha Debbarma bemar hamya manjakma bai mai twi chawi manya wngwi thuyamo kwlaijak. O mwnai Rumisha Debbarmano GB saknai nogobo twlangwi naikha, tabukswk jora o bemarno romwi manya hwnwi sai khwna rwkha mwnai Rumishani bini buma. Tabuk buma bini sajwkno hamrwna bagwi lukurokni thani kisaswk da chubachu manjano hinwi sankha. Ao, chini bo mwktwi kwlaio, je chuksak chubalaiano, naitongdi choya karwi Kwtal Yapri News. Bithi pai tini so. Pai ya pai mano tlang sari tini so. Koi mas ni course rang saka borok ni? Bo khe mo dono le 1 bosor chana nangani so. 1 bosor chana nangani so. 1 bosor chana nangani hinkhe jani no. Hinkhe hinkhe teisa phaibai di. Tao bithi chamani koi din wngkha emne? Koi din koi 1 mas slai tongkha. 1 mas slai tongkha, mane ek phota phano koi man kwrwi? Tebse bari mano. Tebse bari na? Tebse bari. Hinkhe aboni tao khai bithi bana paina se rang. Waisa waisa bithi paikha bwswk rok thang? Thangwi kok aswk somoi so 1000, 1200 rok thango. Ngo kaisa kaisa jang 800 rok wngkha. Oho. Hinkhe norok mane bahai khe rok chalai tongo ja, aswk bithi rok paina se 1000, 1200. Tei ta yo jogot ban kaisa phalki ya. Oh. Bwswk rok khe phalkha sa bo? O 25,000 khe buni bono ri kha. Oh. Koi bosor ni bai rwkha na? Abo to bono rikha, 25,000 khe mani bo rai sing je showroom maya sa bo tong sinai ta. Oh, da, thik ase. Hinkhe o para ni mung khe dara? Duigoria. Duigoria? Hatimara Duigoria da. Hatimara Duigoria na? Hinkhe je Rumisa no naina phaikha hinkhe tamrok saka hinkhe aro sok paina borok? Eko ang to Khowai Champa o Hatimara, wngkha Hatimara Duigoria wngkha nung sopaio. Hatimara Duigoria wngkha sopaio na? Hinkhe saboni mung sakai phanai? Ani mung phano saimano Sorojit Debbarma hinwi. Sorojit Debbarma hinkhe phaiba na joto? Hinkhe norok koijon tong dara emne? Chini oro khorokbrwi. Khorokbrwi tongo na? Oh, hambai dara.